choyamba oyimirira mfumu Chikumbu tathokoza kuti mwabwera, afumu Golden akuno maso ndaona a grupu atambala muli pano, Mulungu akudaliseni. Ine tilankhula zinthu zingapo. Choyamba ndakondwa kuti ndabwera kwathu, ndazaonana ndi anthu akwathu. Zimene amalankhula amachokola ine sindiyankhapo, ndingonena kuti chibadwa changa ndakulira konkuno apo Ambunju pali Gola pa Chikosi kuno ndikusulako asuwani anga wali apo kuno ndi kwathu. Ndaphunzira pa Mlenje Mission. Mvula ikavumba madzi akadzaza ndimadusa muno kudusa mwangolowera pa Chitatambe uyo mapita kusukulu sindimamenyana ndi munthu. Ine chibadwa changa ndikucheza ndi anthu. Tingati pali munthu wina amene amanena kuti musapiteko kumeneko, musampsere mtima, ingomukhululukirani. Mumukhululukire chifukwa nkhondo simanga muzi. Komanso china chake chimene mwina anthu sakumvesa, ukakhala president kapena ukakhala vice president wa dziko aliyense ndi wako. Pano ndafika pano sindinabwerere a UTM okha. Zimene nditalankhule pano ndizopindulira a DPP, ndizopindulira MCP, ndizopindulira a UTM, UDF, a Ford, opanda chipani, aliyense amene ali Malawi ameneyo adye ndi ineyo. Zoma nina kuti mwaona ndavala uniform ya UTM ngati jena yake ayamba zawo wamuona sana vala uniform ya UTM gali moto ya UTM hii ya boma. Ndikazabwera undabwereza UTM musaziwa kuti zacha ndikodi anthu a UTM abwera apa futonena kuti ineyo tiwacha ndikodi pa UTM. Koma zimene ndilankhule pano siza UTM okha, ndizali yense kuno kokhala kwathu. Alipo ena atamva kuti President Dr. Lazarus Makafe Chakwera mwandisankha kukhala vice president, ndikusiwa abale anga ena anu munagwada pasi kuthokoza Mulungu wakumwamba. Komanso sindingadabwe kuti alipo ena amakubuduka mimba kupweteka. Aliamini yati nyasatu ati shainiratu ineyo magari moto onse wakutisatira asirikali wasizo shainiratu iya ine si muntu woti ndikakhala kumati ine vice president iya kunyada kwanga anthu akanda kuti amen watipangira zimene timafuna. Achakwera point number 1 atandisankha meeting yoyambirira ndi a President Chakwera timakamba za umphawi. Amayi ali apa akhala kunong'ona timamva atauze za njala ndani amanong'ona ndiye ine ndimayang'ana ukakatitu kwamba ndiye amapititizane atauza ndani iya imanduza ndinu ndamva. Ndiponso ndikuyankhani ndikulankhula ndi a President Chakwera siti makamba nkhani ya chipani, siti nakamba za Congress, siti nakamba za UTM, timakamba za Amalawi amene akuvutika ndi umphawi. Ndizimene timalankhula ifeyo. Ndiye ngati pali wina afuna zindizunguza
ndinkandiza chipani amfune ine iyayi ineyo VP vice president ukazata anthu azati anapanga chani iwaja anthu azati anapanga chani iwaja ndikabwera kuno akazikokondolana ati abweratu chifukwa chani sinapange zimene Mulungu anafuna kuti ndichite, sinapange zimene Achakwera anatituma kuti ndichite. Nditha kumalimbana ndi ndale, kumalimbana ndi ndale. Inu muli ya ndale? Ndiye ndikunena izi onse a UTM amene akuchitukwana, amene sakondwera nane, onsewo ndimakuti Ambuye Mulungu ndi ananu akhululukireni. Basi Ambuye amene ndi ananu akhululukireni. Pemphero langa ndiloti siku lina azadziwe kuti chimene akuchitacho si chabwino. Chifukwa ine ku UTM zonse zimene amalankhula sakuziwa muziwe ichi. Pamene achilima amandiuza kuti iweyo ukhala waine tiyendera limodzi, sindi maziwa, amaziwa ndi Mulungu. Achakwera pamene amandiitana kukandiuza ndi mapanga zanga kutulanga sitatu State House kuti andisaka ndi mapanga zanga, ine ndi madya zanga ndilibe mulandu. Chifukwa ngati sichilapa andale ambiri sakaluwa kumwamba. Zimene timafuna kuchita pamaso pa munthu zimene tikuchita ife kuseri iya. Kundiona ile kutisekerera bila kuseriko akupanga zina. Unaona bwana. Ndiye ndikoti Mulungu atani kodi? Akulukire. Ndakuwa izi kwa yamba lero. Chifukwa zinandiwawa kuti kuno ndi kwathu. Ndiye wina akanyamuke azikuuzani kuti musapiteko. Musapiteko. Inu amidia tajambula ni musapite kwao. Mujambule. Achakwera President Chakwera ndine chimene tagwirizana nditomuyang'ana munthu wosauka. Pali nkhani yayikulu ngongole yopangira business, ngongole yopangira business palibe kuti nzachipani. Ndangati wa uli munthu wovutika ngongoleyo iyenera ikhale yoti utenge. Ndinapempha President olankhulana nawo kuti anthu ndiosauka. Pamene munthu ndiosauka ndiye tikumuuza kuti kuli utenge ngongole pakhale chikole. Komwe munthu uyo kuno ndikuziwa kuno dakulira kuno. Bali anthu ena amalowa nyumba zili nyumbamo literere gaiwa asi amafunda chitenge amagona pampasa ndikumatindika amene mukamuuze kuti tipase chikole achitenga kuti. Ye a president tikalankhulana tinagwirizana kuti iyayi anthu ovutika kwambiri alandire ngongole opanda chikole. Ndiye nkhani chonena kuti azalandira ichi mwezi uno kufika mwezi wa mawa ndagwirizana kuti anthu akaya talandira. Ndiyeno ndifuna ndichenjeze pano alipo ena ogwira ntchito mboma amati akauzidwa pangani izi kuti muthandize anthu amakhalira mapepala amene wowo. Anthu osauka takapezeni mwapase kupeza olemera angogawana ukaoka osauka osalandira.
komanso nditembenukire kwa mafumu. Mafumu, Mulungu anakupasani ntchito yoyang'anira anthu. Inunso musakhale ndi chisimo choti tikatilembani anthu mulemba uyo iyayi. Anthu osauka athandizidwe. Anthu osauka atani kodi athandizidwe. Ndiye mujatandaza umwewo. Tiyeno anthu amene akugwira ntchito mboma ndifuna ndichenjeze pano. Ife sitilola kuna kuti anthu asauke chifukwa wina wache basa kuti apo malimene lili sindilifuna nokhala mapepala kuti kuno anyamuke azikka kwawo. Izi siza UTM zokha. Wa TPP ndi munthu anamulenga ndi Mulungu. Wa MCP ndi munthu anamulenga ndi Mulungu. Ine ndili kunoko ndaonapo milandu. Uje ni mwana wa uja ndi mimba. Andi mimba. Koma iyeyo akamapita ku msonkhano amavala jani ya DPP. Kumfusa mimba kupasa ndani achula Nyamata. Nyamata kumuyang'ana wa MCP. Amafusana kuti ndi wa MCP ndi wa UTM. Kumangofusirana kamapanga chanji kukachimwa. Ngati simmafunsa kuti iwe ndi wa chipani chanji, mmadziwa kuti uyu ndi munthu mzanga. Inu mukapita kuchipatala dokotala amene amakuthandiza inuyo simmafunsa kuti iwe ndi wa chipani chanji. Mmangoti bora atani kodi andithandize. Kale wako ndi amene amakulowera nyumba ndi chithandizo. Anyamata ndi asikana amene wa lero ali ndi mphamvu koma ibwera nthawi azakhala nkhalamba. Tsopano pakali pano mukamapanga ntchito zotumidwa za uve ndi zipani mudziwe kuti mukakalamba sazakutumaninso sizakusamalani. Nthawi ino ndi nthawi yonena kuti aliyense azipangire tsogolo lache. Ukalandira ngongoleyo panga ka business kamuti na ndolo panga ni business ngongoleyo ubweze. Uno nenda kutanguziko akulu akakutuma ntchito kumachita. Ngati achakwera andiuza kuti kafikire anthu osauka ndalama zipite kumene koko, ine ndikanena kuti ayi pakali pano pandifuna ndisokoneze kutoka kugwira ngamochera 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 ilu yo radikira ni muvye mena kuyangira uzako ngamochera tizikhala anthu achikhalidwe kandi kuzipani kandi muno osamapeka nkhani zabodza. Amanyozo ndi afumu gode yanga siku lina iwawo awali apo unyumba kwatuko anandizusa mamawa akuti tazuka ine tinazuka akuti ugoona pakulimidwa apo ndikuona ali akuli mamene pajanda ana masempani
Mwazi wana masemplani ine kumaopa kuti akulima ni nani ana masemplani kumakulubirira nditakula nati Allah amaninamiza pamakhala nkhani anthu akazipeka ndikumango zinena zimatha kuswa muzi amanaiti inunso nyimbo imene mkuiziwa aleche masongondo aleche masongondo Musiye zoni na nena ndiye mashincha leche masongondo musiwatati nama wapita mulamula goma ukasa musiye kapa chija malonda kapa chija malonda kapa chimene ndikunena pano ine kwathu ndikuno izi timaimba nyimbo kuthezo uko ndiye umamba kuma akalo wa Chikhristu nguluwe nanaye kuuzani kumana kuti musapiteko nkhani yake ndiyonena kuti akuziwa kuti ndichita ngongoleyo mulandira ndiponso ndrama zake zilipo tsundukati ndikapepe ona tikuti July to August mkamutani mutalandira koma ndibwerezenso wa DPP waife yodi achakwera wa MCP waife ndi achakwera wa UTM waife ndi achakwera wa Ford waife ndi achakwera kwa wachipani changi ka UDF onse olosa pempherayo olopanda chipani atani kodi Nkhalamba za kuno area kwa Chikumbukuno Nkhalamba ndizithandiza ndrama zache ndizipeza ndineyo Nkhalambazo ndizithandiza komanso zakudya za Nkhalamba ziyamba kubwera next week akawiliwe koma asapezeke uyo asali Nkhalamba watenda cha Nkhalamba akudya iyayi ndikugwira ntchito ku Adria napanga maubale ndi maiko ambirimbiri ena amva kuti ndi vice president tikupangire chani kandi kusanje kumangochi kuchitipa kandi kuti vice president wa dziko lino amagwira ntchito ngati nyamata wa president ndikuli konse kumene ndingapite ndikamagwira ntchito ndikugwira ntchito moyimirira nani a president ndiye ndikupempheni kuti chonde tikati azimayi akhale apa kupeso mamuna wapita kuti ufuna kuchaniwo zondiwe mamuna hauziwa
tikati azimayi apite uku azimayi, azibambo apite uku azibambo, azibambo kwaoka, azimayi kwaoka, anyamata paoka. Matimu ampira chimavuta kuno kupupuluma. Sima panga ndondomeko, panga ni ndondomeko buno bwino. Ife tinali timu yopya tu kuno timati chani gomofi. Tinali ni gomofi kuno. Ukatopande kunyamula ukatopande. Amati tikatopa ati nyamula. Komaso tikatopa akangutiyangana. Kani ina ya chakulia. Dinaita ni saso adodima kukamba nao. Kifanya ya president anala gulaso kuti kunja kuno kulinjala. Dinaita naso anduna ona zaulimi. Kani anjala yomwe. Nguuze ni ichi. Chimanga chakudya mulandira. Chimanga mutandikodi vuto limakhalapo si wina atuya. Mukamva munthu akuti mimba mundipweteka, chikumpweteka mimba acho chili muti mimba momo. Mavuto amene amakhala kuno kuti zinthu zisayende amayambisa jatwa kuti ako kuno. Ndinayambisa program kuno yolimira anthu amene ovutika, program kulimira nkhalamba. Ndinauza anyamata achipani nthawi imene yoyo zilimani mupeze anthu alime, atalima ndizilipira ndineyo. Ndiye amapita pamunda kulina kuti munda uja walimidwa, ndalama zikufunika, anthu apita kupolisa kudandaula, ndalama kupereka iyo kugawana. Minda yambiri sinalimidwe, ndalama anadya zambiri mbiri. Anyamata yake ndikwaziwa napita kusukulu imozi. Ndikuti inu simuopa Mulungu kodi? Anthu awa ndiovutika okalamba tialimire anawonso akali yakudya koma kutani kodi akuabera. Ine ndi madana ndi anthu amene amafuna kubera kapena kuchira masuku anthu osauka. Kuno mafumu ndi udindo wanu chonde muonetsese kunena kuti zikabwera. Ndikuti next week maimi ndiyafumu chikumbu zankhalamba zibwera, nkhalamba zipasidwe ngongole kuyambira mwezi uno kukafika mwezi winawo zitheka. Kani ya sukulu abale inetu ndafika pano ifa cha sukulu maona tunapita kusukulu mazulo kayosewera timakasewera timanga changa choko timapina koma ndikamaliza ndimakawerenga ndikagona. Zomapanga ena mbuyo wapita umu ndi nkazache wakukachira usiku ndimapanga nawo. Mmanama kuti kaiba muluzi ndimve osayimba abisa wabwa awiri kaiba muluzi ndimve ndu osatani kodi osayimba kena kono pasino kuzamba na mbuyo mbwe ndi bano kuti kayo sewo kakutani. Chikuti ine ndi wakuno ana sukulu azipita kusukulu. Mutipita kusukulu, sukulu ndiyofunika. Sukulu ndiyofunika. Mukapita kusukulu mukonza sogolo lanu kupemphera. Ngati uli Msilamu uzipita kusikiti uzikapemphera. Kumadrasa muzipita uzikapanga hadi fatate kunukalisite usumate changaya bismillah muzipita. Assalamu alaikum. Muzipita ukakhala Kristu siku la Sabata pita kukapemphere, siku la Mulungu pita kukapemphere. Munthu wopemphera sachedwa kubwerera akamachimwa. Osapemphera ma plastiki. Ukalandira chinthu kuti umbere nzako katuma pemphera sumatani kodi umasusika. Lankula machokola za chikondi wina ndi nzache. Tikakondana wina ndi nzache
tikati tiyeni panzere wina ikana pasogolo pako umadziwa kuti waima apa iyi ndi munthu ngati ine. Koma mtima wozikonda mmakankhana cholinga choti chani ukhalepo iweyo, ukhalepo iweyo. Ndiye ndabwera pano kuzakuuzani zinthu zimene zizi, tizipemphera ana zipita ku sukulu, chimanga mulandira, ngongole mulandira, nkhalamba zilandira zoti azidya. Pomaliza kupempheni mukazapeza munthu akumenya nkhalamba kuti ni mfiti mumugwire kupita ku polisi. Nkhalamba yatazaka zonsevi yakulerani ndina kwa basiku yamene mudya uyoto ali ufiti uyu ali ufiti amene mamenya nkhalamba inu ndi amene muli chani kodi muli ufiti. Pomaliza penipeni ine ndikuthokozeni nonse. Lero ndi Sunday nakokhala nauza president zulo ndikupita kwathu kumulanje ndanena kuti uyende bwino. Ndabwera kuno ndikamazabwera so kunoko tikamaza kumana pano ndifuna ndizizamva tamba kulandira kantukula bakhomozo tamba kulandira ngati simunalandire afumu chikumbu osadikira kuti zabwereso pakangopita 2 weeks ansanambe kulandira mundiyimbire. Ndine vice president wa ziko sopano mundiyimbire. Ndifuna tithamangise aliyense amene ali mboma akupanga zinthu monyenchera kuli bwino achosedwe ntchito period. Anthu akuvutika kumavutika zina zili maofesi ngokuti zipite kwa anthu akathandizidwe akokhalira. Nthawi ino sitilola zimene zozo, koma chachikulu tikondane wina ndi nzake, tikayambana kumalagulana kumakhululukirana osamabwezerana. Mulungu akudaliseni zikomo kwambiri.